Ngapain Yang depan deh. kan belakang dulu. Awas nih. Awas. Kuinca. Kuinca. Ibu, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Muka kamu sebelah kiri, Bun. Muka kamu ke kiri biar kelihatan. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Pak. Let's go. Nah, kelihatan kamu ke kiri. Oke, guys, ini udah. Oke, mau ke puncak. Setengah 9. Mana kebun teh? Sekarang murah apa? Tahu udah berapa? Enggak. Gunung Mas. Din. Tos, dadah. Tadi macet banget, bukan minggu kemarin. Kuinca berisik ih. Macet sekali. Viral nih. Yang sempat pada viral itu ngasih unjuk jalan, bayar berapa gede, 200.000, 2,5. sempat viral kan, TikTok rame.
bisa kan. Apa sih Quinja? Tintin pada laut sih. Quinja. Macet lah sekarang mah. Puncak mah Sabtu Minggu, sekarang macet terus. Mana CBD Ciawi sih Pak, mobil lagi ngapain sih? Ngebadut mungkin. Tet. Tuh, telolet tuh. Om, telolet om. Oh. Om, telolet om. Ayo om. Om, telolet om.
ada mau belok semua lagi. Om, lihat om, baru mau belok lagi. Depan mau belok lagi, bis juga belok lagi. Bis belok masih belok kan. Sejauh merah belum. Jalur ya, ini satu jalur ya. Satu jalur aja. Berapa sekarang? 9. Rame banget, rame banget. Misi mobil kanan tuh. Macet. Naik mobil macet banget. Harus tutup. Kayak ditutup deh. Kayak naik tutup deh. Ya di sini searah, di sononya tutup dari depan, dari lampu merah. Kayak waktu itu yang kita balik. Ini lihat sono, satu lampa. Kali hahaha. Macet banget. Sepeda ngapain sih di sini? Salah. Seret lu, hei. Salah.
Su. Apaan sih? Betul. Saya macet banget.